Tinkontileka tisebenti tamasipala waseJozi leti-130 leticashe ngalokugcwele tiyaphela ekupheleni kwalenyanga. Ngenyanga yeNdlovana letisebenti tatfola tincwadzi letitatisa ngesincumo sekushintsha kucashwa kwato ngenca yekutsi atimange ticashwa ngendlela lesemtsetfweni, lokuyintfo inyonyana iSAMWU lekuchaze njengeliphutsa. Lenyonyana itsi kucashwa kwaletisebenti kusemtsetfweni kudzimate inkantolo yetemtsetfo ikhiphe sincumo lesehlukile. What we are saying is that the mayor is undermining the employees and is the defamation of character because they never requested to be converted to the permanent. Lo masipala sowucalile kukhangisa letikhundla taletisebenti letitsintsekako. Kepha iSAMWU ikhatsatekile njengoba itsi lolu hlelo lekucasha ngeke livune letisebenti letitsikabedekile. The city was served with papers which we will be opposing in our response. The process has not been interdicted, however, meaning we are within our rights to give full effect to the resolution of the City Council which was taken on the 25th of February 2022. Nanoma ngabe lo masipala uyaphika kutsi lolu hlelo lekucasha lihambisana nekucwasa ngokwebuhlanga, kunalaba nemibuto kutsi kuyangani tinkontileka letashintsha nga-2017 atikatsikabeteki. It is hypocritical for the Democratic Alliance and the partners to camouflage coming to our residents wearing different masks, perpetuating violence against a black child who is likely to be replaced by a mere matriculant who would come from the Western Cape. Evikini leliphelile tisebenti titfole imilayeto letatisa kutsi kufanele tiyosayina tincwadzi letitatisa ngekuphela kwetinkontileka tato. Lo masipala utsi unelitsemba lekutsi letisebenti titawubuyiselwa kutikhundla tato ngekushesha. Lolu dzaba litawungena enkantolo yetisebenti evikini lelitako ngaLwesine.